tere kõigile väikestele ja suurtele laululastele, emadele, isadele, vanemadele, vanaisadele, õpetajatele ja kõigile pealtvaatajatele. Ja žüriiks on meil täna Meeli Nõmme, Põltsamaa Ühisgümnaasiumi lauluõpetajad ja dirigent. Jõgeva Kammerkoori dirigent ja Puurmani mõisakooli direktor Margus Kask. Ja kultuuriselt Jensel eestvedaja ja juhendaja Vello Pütsel. Okay.
et me teeme väikese vaheaja, aga et teil igav ei hakkaks ja istumisest kangeks ei jääks, siis me tuleme kõik siia ette, nii palju kui me mahume ja õpetaja eha juhendamise, teeme väiksed tantsud ka. Südamlikumale esitusele ja see läheb meie kõige nooremale lauljale Miia Poolak. Kolmanda koha saavutas Helena Siirak. Teise koha saavutas Kelli Käresk. Ja 37-aastaste vanuserühmas esindab siis Jõgeva valda maakonna voorus, ehk et esimese koha sai Tuuli Tooming. Üle põllu, üle metsa, tulevad tasased sammud. Kaotus ja lootus, kuid päeva saame veeda. Kauged ja põnevad jutud, mähitud aegade juttu. Keegi Kaspar Piik.
teise koha saavutas Minna-Maria Lust. Esimese koha saavutas ja Mustvesse laulma läheb Jaanika Vaht. Teise kolmanda koha saavutas Jete Jõgi. Ja teise ja kolmanda koha saavutas veel Rasmus Alan Truus. Esimese koha võitis Madis Pihl. Sees kannab mind elu loo.
väike vaheaeg praegu. Niklas. Juba juhtis valgulaste. Merike Katt. Elda Käär. Mare Talve. Maire Paida. Silvi Danilov. Merike Siirak. Anu Piiskope. Ja Urve Minajev. Anne Pilju. Aitäh. Nüüd me täname ka inimesi, kes selle tähtsa otsusse tegid. Meeli Nõmme, Margus Kask, Vello Pütsepp ja eripreemia meeldiva esinemise eest. Sandra Kuuskmäe, kolmas koht, Kaisa Siret Hint. Teine koht, Doris Piik. Ja esimene koht, Marta Helene Hansen. Suur tänu kõikidele laululastele ja ka nende õpetajatele, kes nii suure töö on ära teinud. Ja kohtumiseni uutel laulmistel. Ilusad koduteed!